Dahil pa natutunawan kita. Magpara problema ko niya na aga. Dahil magpara problema ko niya na aga. Kiblita daw yan nakataning mo. Ulukan mo. Sabihan mong good morning. God is good all the time. Sige daw. Kiblita daw yan nakataning mo. Aga para kidit ko niya na aga. Puro na sana. Smile. Smile. God is good all the time. Tugang sabayan taponin pa nga. Okay na yan. Ano? Ang gabos, mga tugang iatang sa mahal na Diyos. Good morning, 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 good morning. Yes. Kumusta po ang mga parantabay niya to sa bilog na siyudad de Legazpi, Daraga, Albay? Good morning. Probinsya Canalbay, Maray-Naga po, Pilipinas, mga Bicolano, sa manaparte kan mundo. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Sa DCGB, sa programang ini, bawal ang kidik, bawal ang bablot, bawal ang morosot habang naka-morning hearing. Abado, uy, pizza 15 na palan ngunyan dyan, adi. Pizza 15 na palan ngunyan, adi. 15 kan October. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Aramon ta daw mga tugangan, mga Buena Manong Bareta in the morning. Digdi po sa DCGB. Nagpuo na mga tugang na maimplementar kan na Bicol University ang sa indang gate pass policy. Ini pagkatapos na masiguro daw ang seguridad asin kaligtasan kan mga estudyantes, mga profesor asin mga personahes na nasa laog kang universidad. Pinag-implementar na ang CARPAS sa mga malaog sa Bicol University. Ini ang kinumpirmar po ni Bicol University President Arnulfo Mascareñas kung saan sa iyang pinaliwanag na taon 2021 kan mabilog ang nasabing patakaran asin matapos na mapirmahan kan Board of Regents pamantang pinunan ang implementasyon kay ni kanil-kalisnal daw sa Bicol University. Napag-aramanan malaog sa biyo, mga tugang na mga empleyado kan gobyerno na may sarong auto, libre siya. Pero tabi pag nakadakol na siya nin auto, 350 ang babayadan kay ni kada sarong behikulo. Mantang 150 man sa mga nakamotor o sakay nin tricycle, mientras sa 500 pesos sa mga non-bio employees, asin 250 man sa nakamotor asin tricycle. Ang CARPAS valido sa laog nin sarong taon. 1 year junior. 500 pesos kung ikatabi mga tugang maglalaog sa Bicol University na gusto mo na mag-aloy-aloy. Pero kung di ka natabing CARPAS, mawalat ka kimagakanigong ID sa gwardya mga tugang kan Bicol University. Yeah. Mientras tanto, personal, mga tugang na binisita ni Albay Provincial Director Police Colonel Fernando Cunanan Jr. ang nawalat na pamilya ni Piodoran High School Principal Beverly Cabaltera na ginadan kanukto kanuminaging aldaw sa barangay Napo, Pulangi, Albay. Bahan na nagkapirang personalis kan Albay PPO. Nagpaabotin pagkikidumamay si Cunanan asin tinaunan po ng sigurasyon ng agom kan biktima. Nagigibuhon an sa indang komandansya ang gabos tanganing mataunan in hustisya asin masusog ang nasa likod kan nasabing krimen. Grabe man na pangyari talaga dyan sa Tercer Distrito. Adi, mientras tanto, mga tugang, nagupuo naman na maghiro ang lokal na gobyerno kan Daraga pagkatapos na mag-ororo na asin mag-meeting ang MDRRMO. Panginginot ni Alex Cumilla, barangay kikonsidradong nasa high risk. Iyon barangay Misi, Banyadero, Salvacion asin Matnog. In kaso kun magkaigwa mga tugang nin pagtugan Bulkan Mayon. Ini naghanda na lokal na gobyerno asin ipinagbabawal sa publiko ang paglaog sa 6 kilometros na permanent danger zone. Dahil magkapararalaog-laog dyan, dahil magpapararalaog-laog tabi dyan sa mga lugar na ipinagbabawal. Sa ibong nanado, panagos man po paghahanda kan lokal na gobyerno kan Kamalig. May kinaraman sa alert level 2 patunay kay ni ang pagkikipagdialogo kan mga personalis kan Municipal Health Office
sa mga barangay tangani po na maibitaran ang aksidente in kaso kung magtuga bulkan mayon. Naging matrayong po ang ginibong anti-illegal drug operation magpinagsarang pwersa kang Region 5 Police asin PDEA sa kanakalis na aldaw sa Daet Camarines Norte. 85 gramos din shabu ang nakuha mantang pinag-estimate na inimina kantidad nin 578,000 pesos. Uyog-uyogon mo yan. Kabangang milyon. Sobra sa kabangang milyon ang nakuha mga tugang na kantidad nin siya. Ang suspitsado, mga suspitsados na sa kustodya niya, Kandait Municipal Police Station, mantanga di ba? Adagos ng pinagpafailanin magkanigong kaso, violasyon sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs of 2002. Grabe ang mga pangyari. Adi, grabe ang mga pangyari, mga tugang, sa Shabu, sa Palibota, o dyan sa 3rd District. Kaso hapon, susog sa report ni Jimmy John, sa mga dating pusher, sa mga pusher kisabo na dati nagapabakal ki Mariwa, dati nagapabakal kisabo, sa mga pusher ki droga, ang pigpabakal, badil na. Ang mga polis patang apod na gun by bust operation. Yung ang kandidad kan sarong 45 caliber, 10 mil sana sa kabag. O sa nagkuro ayan, buda sa nag-aragi yan, iyan tabi mga tugang ang dakulang kahaputan sa kan publiko. Mientras tanto, alas 5:19 oras mga tugang sa Pilipinas. Duwang kita sa kinambugtakan ni Jimmy na salita. Ramon ta po nagdag na report. Hali po dyan sa lawan. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga barantabay sa primerong bungkaras kan sa to yung mga istorya sa rong barangay sa Libo na bibilang na sanaan household. May mga harong dahil naman nagpakairistar. Oo. Dahil sa kada bis na may gigadaan sa barangay Libdong na pupirsang magharali ang mga tao dahil sa pagkatakot. Basado sa Libon PNP, pagkatakot ang dahilan sa kunata dahil na nagbabaralik sa barangay ang mga residentes mismong punong barangay digdi pinadil nin mga armado masurti na buhay dahil na nagbuelta sa barangay. Kung kaya solamente natatada sa barangay, duwang tanod, duwang konsyal. Kung kaya mismong barangay bako na kumpleto ang mga opisyal. Salbatana di. May binadil na naman, piglubong pa sana, dagdag takot na naman ini. Baka naman magharali ang mga tao, maubusan ng tao ang barangay. Ang magkaigwaman in eleksyon sa barangay sa masunod na taon, nasa entonces kung kandidato sa nasabing barangay. Tarakot na. Ang kwanta dyan, paano daw yan, Isus ko. Araman gini ang di ba? Araman yang kan mga otoridad ba ko? Ginirebo na bagagabos? Kung yung manggiraray. Giri dapat kay po ang matinding konsentrasyon kan mga otoridad? Igwa na ba ginirebo na baga? Nagparami rating na. Pira ng barangay official na badil dyan? Konsyal. Babayi. Ay, nako. O yan sa BBP. Nagdag informasyon Jimmy na salita di si Jimmy News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa lawas. Oy, kape. Available po mga tugang ng iba-ibang variants, mga tugang kan Jim's Coffee. Yan po sa mga grocery, supermarkets, drugstores, sa bilog na Kabikulan. Digdi po sa probinsya Canalbay, yan sa nailing ko kaswapo, nag-alawag naman ako dyan sa LCC Mall, sa groceries, department groceries, tabi kang Ayala, buda dyan sa LCC Main, kadakol na Jim's Coffee, mamili ka mo, iba-iba tabing variants, mga tugang, di ba? Naginom ka na nin kape, nakainom ka na tabi ki kape, pagkainom mo ki kape, mga tugang, pagkainom mo tabi ki kape, inuman mo naman kape otro. Di ba?
Inom-inuman mo sana. Pero, iyan po mga tugang, kung bako tabi sa imo, bawal ang kape. Yan. Pero kung sinabi kan doktor, oy, limitaran mo ngayon, oy, ang pag-inom nin kape. Dapat magsunod kita. Ha? Pero kung okay man, mga tugang, digdi na po kita sa Jim's Coffee ta. Kadakor iyang ki mga ingrediente. Una siya na Korean ginseng na ini. Marayon tabi na booster kan sa tuya tabing memory. Ha? Kung medyo lingaw-lingaw na kita, halimbawa, ang ilingaw mo na may agum kapalan, pag nakailing kang iba, ang solusyon tabi dyan mga tugang, Jim's Coffee. Yan. Ang solusyon tabi dyan, Jim's Coffee. Kaya po, buda kon nga gusto mong maging alerto permi oral daw, ay, ang solusyon tabi dyan, Jim's Coffee. Yan. Yan po. Ang pwedeng gabod. Karakol diyang kambaryans, ano? Actually, pareho sinda masiram, pero ang presyo po, nakadepende tabi sa ingrediente. Ang 7-in-1, iba man ang presyo. Di ba? Iba man tabi ang presyo. Kaya, mga tugang, kung na yan, dapat po na mamili lang kamo kan iba-ibang mga ingrediente. Available yan sa mga supermarkets, adyan sa mga drugstores baga. Hapoton lang nino kung igwa tabi ki Jim's Coffee. Hapoton lang nindo. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Text na po ang mga birthday greetings, mga tugang ngunya na aga, digdi po sa tuya na programa. Tangani po na masabutan ta kung ano tabi ang mga pangyayari. Henry M. in Asin mga sisad mga birthday celebrants. the morning. Ngunyan tabi nga daw. Hindi man tabi na mag-post sa Facebook page sa DCGB News Online. Totoo babalikan taan mga nakatutok sa Facebook para tabi ilingon taan mga greetings. Ngunyan na pag-aaga. Henry M. in Aramon tamunan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya mga tugang si Joshua Bino. Sinyal na may report. Hali dyan sa luwas. Joshua, good morning. Come in. Yes, good morning DP. Good morning sa mga panaantabayan, sa mga dagdag pang balita dahilan sa nangyaring insidente na nainot niya itong na-report kung saan nagkapirang mga babae ang aligadong nabiktima din sa rong construction worker na aligado tuyong pigpapailing, pigdisplay an sa iyang ikog sa atubangan o batuta, pig-inganyar ni Bicol University President Dr. Arnulfo Mascareñas ang mga biktima na magdulok sa iyang opisina, mag-file ng complaint at angani ng universidad, makapagtaumanin maninigong aksyon. Ang mga babaeng ini na aligadong biktima, mga estudyante man kan Bicol University nagre-renta ng boarding house sa barangay Sagpon, Daraga, Albay. Asin katangod sa naman kan tendang bintana ang construction site na pinagtatrabahuhan kan nasabi ng construction worker. Sigun ki Mascareñas, dahil taan construction worker na ini, although day maninda kapot, alagad sakop pa kan universidad ang pinagtatrabahuhan kining edipisyo. Sinabi ni Mascareñas na may responsibilidad man sindang umaksyon sa siring na insidente. Kung kaya ang pangapunan kini sa mga aligadong na biktima, dumulok sa iyang opisina, ipaabot ang tendang na eksperyensya. Tanganin ng ang universidad, maipaapod man ang kontraktor as in project engineer, tanganin ng masweto ang nasabi ng construction worker, kung talagang totoo ang mga aligasyon kontra digdi. Kung matatandaan, susug sa istorya kan taro sa mga biktima na personal na nakahuron kan DCGB News. Haloy na nindang na-eksperyensya ang siring na pambabastos, sobra sa 5 mga kababaihan na ang pinailingan ng milagro kanaon ng bito ng suspect. Kan ipaapod ni Barangay Sagpon, punong Barangay Toy Barahas, ang project engineer. Ang paliwanag kini, posibleng nag-ihi man sa nangaya ang nasabi ng suspect. Nasakto lang na may tawo sa atubangan kini asin na videohan. Sa pag-follow up kan DCGB News ki Kapitan, sigun sa iya, susog sa taramon kan project engineer, ipinag-reprimand naman kini ang mga trabador na dahil na pag-utrohon ang siring na kabulastogan. So yan tadi dito ang mga follow-up sa mga istorya haligid sa luwas. Joshua Bino, DCGB. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Alas 5:28 na po oras, mga tugang sa Pilipinas. Sandali lang. Oras na para aramo ng headlines kan mga darakulang bareta ngunyan alaw. Hali po sa Newsbase kan Newspaper DCGB. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Nasa linya po si News Manager Mar de la Cruz from Santo Domingo Broadcasting Center.
Paring Mar, good morning, kamin. Good morning, VP. Good morning sa mga tabang-tabay. Headlines ko niya na pagkaga. Presyo ng produktong petrolyo nakatalaan na naman na magitaas sa mga sunod na simana. Wow. Ayos lang. Sobra 2 pesos sa imo. Oo. Mga 60 hanggang 90 sentimos ako. Ayos lang. Ang rason, Ah. OPEC. Buda, Tapos Russian, gira Ukraine war. tapos ano yan? Naglangkaw sa piso. Sukudulyar. O sudolyar kontra piso. Oo. Oh. Ayos lang. Enjoy yun talang ini. Enjoy. Alright, sa ibang Aha. balita, bagong estratehiya sa pagkamit kan Universal Healthcare, tututukan kan Department of Health. Mhm. COVID-19 XBB, subvariant, posibleng makalaog sa Pilipinas, sigon sa eksperto. Aha. Manang ang Okta, nagtutupod na posibleng haranin ang nasyon sa endemic stage kan COVID-19, pero ang DOH nanindugan na bago pang tapos ang public health emergency. NDRRMC, nagsigibo na nilakdang para mas maging resilient ang nasyon sa takaw kan mga kalamidad. Bantang Sekretary Rimulya, day dapat mag-resign sigon kay PBBM. Ah, Sabi natada ni Presidente Bongbong Marcos, day siyang nahiling pangrason para mag-resign si Rimulya. okay. Bata bagay ini congressman ini nag-resign sa pagka-congressman. Diba? Justice Secretary. So, maski nga ni si dating Secretary Drilon, Senator Drilon, nagsabi na as former Justice Secretary niya, as of this moment, dahil pa nga siyang nahiling na rason para mag-resign, matapos ma-impelto sa kaso ng illegal drugs suaki kay ni. Pero kaya kung may gibong siyang intercession, at dyan ngaya ako ngayon mainot na magkurao na lumusod ka na dyan. Ayun. Nihay na suaki kay ni pade. Kinasuhan na, VP. Kinasuhan na. Hindi nakakulong ito mo niyan. Sinangatan ng kasong illegal drugs. Pangyari sa Maoraro. Aha. Okay, Senado approve sa randaw sa rong taon na postponement ng barangay sa SK elections para may sulong ang dugang na sweldo sa iba pang benepisyo ng mga opisyal sa barangay. Hirit na aumento sa presyo kan Pinoy Tasty asin Pinoy Pandesal dahil pasiguradong maaprubaran, sabi kan DTI. Mantang contingency plan para sa mga Pilipino sa Libya, tigpaplansa na, sabi kan Philippine Embassy. Dahil sa padagos na labanan duman. Mentras tantong PCCI o Philippine Chamber of Commerce and Industry, suportado ang pagkaltas ng VAT sa basic commodities. So far, VP, ang mga headlines kunya na pagkaaga ito dyan kang PYC Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio, dyan sa Orsat, Legazpi City. Basta radyo, i-PYC nyo yan, 24/7, konektado ka mo, maski daing load. From Santo Domingo Broadcasting Center, ni po si Mardila, good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines kan mga baretang maruluwas sa mga periodiko. Ngunyan na pag-aaga sa DCGB. Aramon ta daw ang kabugtakan kang panahon, bagyong si Neneng. Neneng ba yun doon? Yun ano? Neneng, di ba? Si Neneng, bagyong Neneng. Hello? Good morning po, pag-asa po ito. Good morning, tabi Kuya Melvin. Maray na aga sa imo. Just marahay na pagkaldaw man po sa imo, Sir Henry. Sige tabi, Migo. On the air ka sa DCGB ngunyan, live sa satuyang programa. Go ahead po sa forecast para sa aldaw na ni. Just marahay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda. Sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kan DCGB. Kasubagong ngunyan na pet sa October 15, 2022, saldo ning Sabado ning pagkaga. Ininang satuyang latest update sa kamugtakang kang satuyang panahon. Subagong alas 4 kang madaling araw, ang sentro kang lokasyon ng tropical depression na si Neneng ay pigakalkulong na sa distansyang 575 km, sirangang kang Kalayan, Cagayan, o nasa coordinates na 18.7 degrees north, 126.9 degrees east. Taglayang kusog na duros na abot sa 55 km per hour. Halani sa sentro asin pagbugsuning duros na abot sa 70 km per hour. Nagihiro pa siring sa Sulnopan, Sulnopan sa rekas na 15 km per hour. Mantang nakabandera man ang tropical cyclone wind signal number 1 sa pinaka
pinakadulong bahagi ng Hilagang Luzon o Extreme Northern Luzon sa mga Batanes, Cagayan, Babuyan Group of Island, northern and eastern portion of Apayao, at sin sa northern portion of Ilocos Norte. Mantang digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilat, pagdaguldol, dulot kang trap o extension netong tropical depression na sineneng. Moderado, sundo, magusog na doros na hali sa sulnopan ang mamamatian. Ang mga paypaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan, magiging moderado, sundo sa maalon. Tinatayang agwat ning temperatura pigila umampoon 25 sundo 32 grado sentigrado. Asin ang aldo ay masirang at yan na alas 5:35 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:26 ning pagkahapon. Philippine Standard Time alas 5:32 ning pagkaga. Ini si Melvin Almuhela reporting live bahali digdi sa Pag-asa, DOST, Legazpi. Melvin, ang Bicol region gari maray magiging panahon ano, gari okay na kita digdi, di ba? Tama? Opo, pero ano pa rin po tayo, asahan pa rin po na medyo cloudy na may mga ano po. Paguran pa man gararay. Kilat-kilat ng mga paguran po, as in pagkikilat. Dahilan sa extension nito naturang bagyo. Ayaon pa ano, medyo may kon pa sa tuya, may epekto pa sa tuong kiniit. Ano? Opo, sir. Opo. Melvin, salamat sa report tabi. Okay po, Sir Henry. Salamat din po. Thank you mga tugang. Salamat Melvin Almuela diyan sa Pag-asa, asin sa mga kailiban mo diyan sa Pag-asa. Salamat sa forecast sa mga oras na ini. Digdi po sa DCGB alas 5:33 oras sa Pilipinas. Hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered: junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL,
Wow! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, Southstar Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Salamat Kuya John sa imong pagbalik sa kuya kan mikropono asin sa imong mga pag-iriba dyan sa technical department. Good morning. In the morning. Henry M. In the morning. Nakaugmaon. Pigapod mga tugang na mga originality. Bako John? Yan ang pigapod na branding. Pag-abot sa mga product, buda sa personality development, nagapod ka ang branding. Yan. Ang branding, mga tugang saron sa minatulanhok sa isip asin puso nin tao. Saro sa mga tandaan iyan sa satuya, gabos. Sa pagilid, style nin pagtaram, style nin pagbado-bado, style nin pag hiro-hiro, junior. Style nin pakikipagrelasyon. Ang apod kan branding. Yes. Bueno. O sa mga birthday papasadahan ta yan, mga tugang, ngunya na aga, i-text na po din dota, aramon kung una ang report. Ali po dyan sa luwas, kay Baan Mega Force Patrol. Ans Galero, may report. Ali po dyan sa luwas. Kamin Ans, good morning Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareta, sagpod palan sa ngunyan, igwa pa man giraray na mga ligaspenyong dai nakakaukod na sumunod. City Ordinance number 0007-29 o 2009 o ining revised smoke-free ordinance. Ano? Anong ordinance na? Smoke-free ordinance. Smoke-free? Ay, sus ko. Ganyan mo lang naaraman Madami sila. Ano? Madami sila. O, di nga, isa palibot Igwa. Sige daw. NVPN na pag-araman kan DCGB News sa smoke-free unit kan syudad kung sa periodo sa nangani kan Oktubre 10 sagpud 14 kan presenting taon 25 na natawanan o naisuhan ni citation ticket sa mga bayolador kan nasambitan ng ordinansa. Usog sa impormasyon ay pinagtaon ni Sir Jose Balbin ang saro sa mga namamayo ka nasambitan ng unit nakadaklan sa mga nagbabayular kana siring sa ordinansa iyon mga nagtatarambay sila sa gilid kan mga pampublikong lugar minapaipli asin minasindi kan mga sigarilyo minsan pa VP mga tricycle driver asin mga yaon lingaw na kaya kung hain na so kwanta lingaw na kung hain na so smoke ano yan
Smoking area. Oo. Eh naman aram. Asa ka. Purunas na. So, alam ba ngayon dyan ngayon sa may Kapitolyo, sa City Hall, ang smoking area dyan, sa may Talisay. May Talisay dyan sa likod. Duman sa may kaunan. Oh, ganun na putol na sa Talisay ngayon. Gusto na. Oo. Saka, Actually, ang kadaklan sa mga nailing ko sa mga pinatarang litrato, Albay District. iyo talaga. Kaya yan, sir, yan sa mga bagay na pagtututukan daw mo yung smoke free unit, maski na daw gurano ka ka ulit-ulit sindang pagirumdum, talagang may mga daing manggirari na tataraman may kinaramas siling na bagay, kung di talaga mag-cooperar, talagang i-issuehan din yung citation ticket, lalo na kung madakop talaga ini sa mga pampublikong lugar. nan. Aha. Sinta BP. Pero sa penalidad ka yan. Pero sa penalty pag nadakop ka. Ang aram ko BP, 3,000 ata. Pera? Gero 3,000. Iyo, di nakula man ang gadin eh. Di nakula eh. Di ba? 3,000 pag primero. Ikadawa. Ayun na, pag ika... Direct ang penalty ka smoke free commit sa smoking direct edwin. Pero ang penalty. Di ba ram? Kaya man pala. Sa dayuton yan, kino yan, linang kawana. No, kaya nga, isinabay na sa presyo kang tinapay, budak kang krudo. Di man aram ni Dirk Edwin? Oh, sige, kaya man pala. Ngararam ko na yan. Okay. So yan, VP, talagang sinda baga naglilibot ko niyan, so search for smoke-free, 100% smoke-free na mga barangay, eskwelahan, mga government agencies, iba-iba, pati talagang nagkakairuling talaga kung saan na mga lugar medyo may problema sa talagang nababayolar masyado. Yan lang gigibuhon da kaan. Actually, VP, ang smoke-free unit, sabi ninda na padagos ang paglibot ninda, monitoring ninda, and pagpapakusog ninda ining smoke-free ordinance na ini. Actually, nagkaikuha ng pagpilipon kan ka ito, and talagang papakusog ninda ang implementasyon. Ang magayon ng kuta ka iyan, magbugtak dyan sa mga entrada kang Legazpi, boundary niya kang Daraga, di ba? Sa mga entrada ng pasulaog ng Gadbaga, magbugtak kang Dracula o Nakratula, this is a smoke-free city. So, Dracula unon baga? Iyo. Tapos bugtakan mo dyan caricature na arukan sa sigarilyo. So may mga burusi ng liog, burusi ang tulak. Yan. Tapos pag abot doon sa sentro naman, ano yan? No smoking. Fine, 3,000. Arog lang kayan. Paglawag mo sa establishmento, may nagdarakula sa ng karatula. Arog sa nagkanang kuhan, mensahe. Di ba na kung nailing dyan na mga karatula lamang? Ikaw baga din sa mga nasa infographics bagang babala ito ay nakakamatay. Iyo nga, pwede yan. Pero sa mga, yan nga sa park, bugtakan mo dyan, di ba? No smoking, fine. Nahiling ko kayo andumanaan sa Davao. Sa Davao City ka nagdumang kami, dahil magkikadakol-dakol na mga, kung ano-anong mga litra. Oo. Paglog mo sa establishmento, nagkaong kami ni EBP duman sa saro na masira mo na itong chicken barbecue. Paglawag mo nang sa mabalandra sa imo sa sa lugar, nakasurat sa wall, nakulaon ng pati. No smoking, fine, 10,000. At lagi arog sa nakikadakol na mensahe, as per ordinance. Dahil alaba uno na yan na mensahe, alipot sana. The sharp, the better. Pag nailing mo ito, yan, talagang tatakigan ka. Yung ba the shorter, the better, di ba? Minsan, the longer, the better. Sa bagay, gari, okay man ako kaya, na pigataramong an. Latusunta kang salbatana ka dyan. Sige. Pero yung VP informasyon, Ans Galero, DCGP. Salamat, Ans. Maguno sa Kararo na. Dahiling ko naman sa Davao na, pagdalagan mo sa John, pagdalagan mo sa airport pa sana John, Davao pa sana airport, mailing mo naman, this is a smoke-free city, ano kaya? Pag tuklan mo kang pinto, mailing mo, no smoking, fine, 10,000. Arog sa dapat ang minsan, bako na asper o na bla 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 bla, makadakol pan sa imprinta.
Sa laruan sa na Junior. Ngaya, pag-abot mo diyan nga sa Piñaranda Park, dumang ka ngaya sa Rizal Park, o kung saan. No smoking baga sa public place. Bugtakan mo, no smoking, fine, 3,000. Ano dyan? Pwede daw yan dyan. Pwede daw yung assumption tang yan. Di ba? Ang mga establishmento kang negosyo, bugtaki dyan sticker sa pintuan, restaurant, hotel. Da? No smoking, fine, 3,000. Oh. Bugtakan mo dyan sa karatula kang, sa pintuan kang DCGB. Di ba? Bubugta. Di ba? Ano? Kita ka rin, kulang kita mga tugang sa information. Di ba? Kaya, nagkakakirigigan kita. Tricycle, bugtakan mo sa laog. O, buda, ang problema sa to, mga tugang, hanggang sa nasa puon, maimplementar, mapundo. Maimplementar, mapundo. Uyan sana na bihikulo na nagdadala. Kasuhapon, may binasunahan ako ta. Nauyam talaga ako, Junior. Tabata nga ni, tricycle o dyan sa may bunot. Nagdadalagan talaga sa, maluya unon pati, sa taho kan tinampo. Basunahan ko, tutut. Kilingan ako. Tutut. Kilingan naman ako. Kinilingan sana ako. Sinunod ko sana. Pag pumunod sa may Caltex yun, nagpick-up kay pasero. Pag puno, babaon ko. Kanya ko, bossing, maray na banggi, tama alas 6 na dyan. Ang mga garo 6:30 na, maray na banggi, bossing. Ay, yes nga, sir. Kanya ko, pag maluyan dalagan, hindi ka mo sa too. Hindi naman niya sir kay auto. Kanya ko, nasundan ta ka ba? May auto ba ako? Ayaw nga po sir, pasensya na tabi. Marita, kung man sa John, maray man susimbag niya, pasensya na nga po sir. Basta nga niya, parang dalagan kita, maluyan dalagan, hindi ka sa to, 4 lanes bagay ini na, tinampong ini. Ayaw nga yan po. Di ba? Mga ugaring kita baga, kaya dapat tigulit-ulit talaga John, ta ang kalingawon, di ba? Ang kalingawon ta. Henry M. Yan ang problema ta, ang kalingawon ta. Ay nga na yan na, magayunon ang smoking ordinance ta. Mala. Henry M. Ano na? Good morning. Sayang sana. M. In the morning. Gani dekorasyon sana yan, mga tugang dyan sa palibot ta. Kaya nga na kung nakailing dyan kay mga kuwan. So day po nag-fade. Medyo maguro gasto ini John nga iyan baga nagari-arog ang karatula sa traffic. Then nag-fade tabi na pag inuran mawawara. Bako tarpulin na pag nainitan nagkagirisi dahil mo na mailing. So haloy tabi. Buda sisa nagdadara ko buda mga dapat ang mga police deputies yan tabi buda mga PSO buda iba pang mga paradakop tanganin na mga arugan magkadarakop tabi buda magkaredisiplina. Bako ngayon. Hi. Lowens, good morning Lowens. Good morning, Tabi. Tama ya daw, tama. Ano sa mo? Tama daw. Tamang-tama. Anong tamang-tama? Ang hapot ka lang kung tama, bako na sibag mo, tamang-tama. Tama pa sa tama. Iwaga. Ata na. May kulang, may missing link. May missing link talaga. Oh, may missing talaga. Another example, tabi ihado. Opo, no. Dumiyang ka sa mga public places ngaya. Maski sa ibang eskwela na, bako gabos. Oo. Basura, tulo yan mailing mo dyan, tulo. Tulo. Recyclable, ano nga ito? Biodegradable, Oo. non-biodegradable, recyclable. Gararo ka sa inda, di ka matandang mo nakasururan. Dungawan mo ang laog. Haralo. Ano ang bisabaran mo? Haralo. Haralo. Ano ba dyan? Tinagalog na nabubulok, di nabubulok, nariresiklo. Ay dapat, garo ka sa araw ka, gasa, di ka ma-recall eh. Haralo ng gad. Dungawe. Aralo. Haralo. So nabubulok may plastic. Ano? So nabubulok may plastic. Ata na nga ni, nabubulok. Oo. May plastic sa araw.
Saka baga, bitin Tagalog na. Iyan na mapag Kaya ang susyong pulugod kan, gibo na sa nayang kingaya. Isurat mo, no? Plastic. Oo. Di ba? Paper. Oo. Glasses. Arog lang kaya. So, ang glasses, so mga botelya baga, Oo. mirror, mga special waste. Yan. Anong klarado? Plastic. Pag sinabing plastic, sarabay sa plastic na so laogan, buda sa plastic na bottle. Yung nga ni. Paper. Arog sa na kaya nakasura. Nga rin masimplify sana. Agad yung magod na sa buta ng nabubulok din nabubulok. Na siguro pagsabot talaga. Salbatan ng pangyayari. Ngayon sumira ako pagkagaga rin mal na Diyos. Ano pa? Sige, pasok. Oo, Roger Donata, BBP, tranquilo man ang naligas Bicon Police Blatter ang babasaranig di sa Legazpi City Police. Mientras tanto sa iba pang mga bareta, garuman sa Daningas Kugon, ang iba pang implementasyon kan batas trapiko sa syudad. Tayo man giraray day manako control ang padagos na pagparking kada mga manlaylay na behikulo sa mga designadong lugar. Sarapay ni LOL. LOL. Ini an oral daw na pangyayari na nanotaran kan na DCGB nga sa mga manlaylay na parte kan syudad na maski nga ni may karatula ng no parking of both sides. Lakabalan raman giray both sides. Ang mga auto asin iba pang behikulo, may mga nagpapaybay pang bako man designadong parking boy na pumarking digdi. Oh. Siguro sa pakikipag-ulay Ibalik si Secretary Anyo. Iyo. Ang susi kan Secretary Anyo. Secretary Anyo madangada. Sa inyo baga, DILG? Oo. Iba nga naging punirkaan. Ibalik si Secretary Anyo. Totoo mananggan. Oo, yan solusyon ka. Ano pa? Kuri, bago ng administrasyon mo niyan. Iyo. Bago man mo niyan na estilo. Kaya, kita man ng mga tao, balik man sa dati. Yan ang marao to. Okay. Sigun man sa pakikipag-ulay kan DC, Jimenez bilang follow-up kay Legazpi City Task Force Kalinigan Chief Mark R.D. Marbella, sa iyang pinag-aako mananggad na mas manumero ang mga madunong sa syudad. Anagaday sinda daw matunong sa pag-implementar man giraray kini, kapag natsambahan mananggad giraray ninda at sinaagihan, i-issuean ninda ini ticket asin lalaga na nin will clamp. Dahil na daw nin ano pa ba na mga uron-uron sigun kaya Marbella na mga puro pakimaherak. Dahil ta makaturtristi naman daw ang na mga siring na gibo-gibo. Mga punan man giraray ni Marbella sa publiko. Nasin dapat tapos na mag-implementar kay ni asin dapat magpartisipar man na mga manlaylay na may bihikulo na ilaan sa tamang lugar. Ang mga auto tangani na day ini magpiot sa syudad. Asin sigun sa iya, dahil sa namatsambahan, talagang may matatamaan. Ang problema kaya ka na yan, nationwide. Nationwide. Maski sumayin ka mo, ano ka ng problema talaga. Correct. Hindi sa Bicol Region, yan ay kong problema ng parking. Iyo. Number one, kulang kitang parking. Correct. Pero, na disiplina kita, kan si Secretary Anyo ang yaon sa pwesto. Mimimuhan niya baga sa mga LGUs? Iyo. Obstruction baga? Mimimuhan niya, nakasararay sa otot ha. Correct. Pero nagsurunod kita. Ano pa? Tama? Oo. Iyan man sanang hapota dyan. Iyo, nakulaon man ang gadiyan na hapon. Baga, natanagibo ito. Kunya, Di ngayang parking kita, kulang nga kitang parking, tama. Yan tama ang rasunan, di kitang parking. Kulang kitang parking area. Oo. O, natanagibo kang panon sekretary Anyo. Iyo na nga ni. Diba? Yan ang dakula talagang mga makangangalak. Okay. Okay, so yan tabi ang bitin mga nagdag pag-historiality sa luwa sa kapo sa Lili. Bueno, happy birthday tabi sa mga may birthday ngunyan. I-text na po ang mga birthday o ito'y kadakul kan may birthday. Happy birthday po, ay happy wedding pala to.
Ay happy wedding kay Mary Ann Maraya and Nilan Daza kan Santa Florentina. Happy birthday po kay Evelyn Haji kan Santa Florentina. Yan, happy birthday. Digdingani sa Pinarik, nakaparking pa sa signboard pa mismo. Yan, saro pa dyan. Yan baga sa may Pinarik, antinan po baga dyan sa date, ilingan ang parking dyan. Piparkingan ta. Malumoy pa no ang anti-smoking ordinance ta. Minsan ang paradakop nanguntinwar pa. 8 tama, tabi, migo. Tama ka. Happy birthday po sa sister-in-law ko na si Rosetta Bonafe ng Pag-asa Daraga Albay from Ate Milet Robrigado. Ayan. Good morning. Pakigreet po. Digdi sa Buyuan. Nakatutok. Sabi ni Tano Ayala. Good morning daw. Sa pamilya Lina Nieva sa Bungabong Kamalig Albay from Manay Viol Nieva Kapos ng Libod Kamalig Albay. Good morning, Tabi Hen. Happy birthday po sa sakuyang tugang na si Kuya Elmer mula kay Eileen dito sa Sabang Legazpi. Nasa San Roque po si Kuya. Yan. Salamat, Kuya. Happy birthday. Happy birthday, Tabi, Kuya. Mabuhay ka. Good morning. Ano ining mga traffic light mag-green biglang ma-red. Maray kaan parumdumon ngo na purundong una mag-assign police or sunga tangani matrabaho lamang sinda dai para cellphone sa gilid. Yan. Sabi ni 2175. Pakigreet okay na to. Ate Marcia, good morning. Smile cost nothing but give much happiness to the people around you. Smile. God loves you. Diyos marhay na aldaw sa gabos na heriters. Yan. Ate Marcia, maray na aga. Ma'am Yet Cornelio, maray na aga tabi sa imo. Ma'am Yet, maray na aga. Ngalason si Ma'am Yet, tatabon ka ngunya noy. Ma'am Yet, maray na aga tabi. Sabi ni Jeril, malipoto nonon po all good morning daw sa mga Macedonian heriters. God bless all over the world. Yan. Iyo mananggad kami tumta daw ini na mga Macedonian heriters. Ano yun na di? Magay. Gamiton ta daw ining. Aram mo, magay ining naisipan ni Jeril. Good morning sa mga Macedonian heriters. Yan. Macedonian heriters. Maray na aga po. Sa Indo, Buda, good morning ngaya sa mga Macedonian pinkers. Ano? Mga pinkers. Tama, mga pinkers. Buda, Macedonian hapoters. Sige na. Isip na tabi migo tungkol sa hapot migo. Tayong gibon tatabi na kwanta para may branding kita, no ya. May kwan kita, may recall kita. Ugin na ini na Macedonian heriters. Isipan mo may gusto kuhan, isipan mo so ano ini, so anhapot, buda mga pinkers, masa pinkion, tabi yo. Motiba ini si Jeril minaisip. Good morning tabi kay Jilan Manay Course. Morning Kuya Hen, Ivy Aranya Agripa. Good morning daw Bing Yamagishi. Morning po. Always number 1. Nakikinig po ako. Salamat. Emelina Ludana from Bagarangay Bagong Bayan, Daraga Albay. Christina Golfo sa Hong Kong. G. Lovenian Nerik. Maray na aga po. Madam Tess Marchan. Ma'am Tess de la Torre Marchan. Maray na aga. Alwin Liana Resas Bea. Good morning, watching from Magiron, Kamalig. Toby Dogi, retired general po kaya ito bossing, kaya aram niya ang arog kaiyan ang nagsalida bako man retired na soldados kaya wara-aram subtraction. Yan, may point ka boss. Salamaton. Salamaton. Okay, o bueno, ano pa, mayroon ba ba? Ay sus, kadakol pa kan text. Kadakol pa kan text na naglalaog in. Okay, ito. Tama iyan, kay puhan kaya kan tao may constant reminder ta nakakalingaw na, lalo na ang anti-smoking ordinance.
wara mga bagong signages dyan sa luwas, ibalik so dati lang, iyo baga. Kaya lang, may mga tao may guna dagit pagpagiramdumon, di ba? May mga taong dagit pagpagiramdumon, buda dagit pagtinohon, di ba? Nagbugtak pa kita kay mga leader, kundi masana magditino sa to. Diyan nga ni sa Teachers Village Phase 1, gari perming may car show, nakahilira ang mga auto hanggang kurbada kan tinampo sa luwas. Kan mga harong tawara man garahe, inda kun may sulo sa lugar na iyan kun makalog ang fire truck. Sabi ni 0459, iyong mananggad ading. Happy listening sa mga members kan Guardians Backup Force International Albay Chapter kay Founder Job Valencia Dens RMG Corinthians Año Nuevo Gilbert RMG Rainbow Orense. Yan, okay? Sa Arani naman ang December dakol na auto an madag sa digdi sa Legazpi. Ang problema kaya wala ki mga parking area, dapat magkaagi area kung saan dapat magparking ang mga auto. Salamat po. Happy birthday po kay Ma'am Tess Moral. Yan, sabi ni 3930. Ma'am Tess, happy birthday. Sabi kay Ma'am Tess Moral. Okay, meron pa? Ay, gwapa. Happy birthday po sa kong apo, si Maureen Kate Nahe. Good morning, Maureen Kate Nahe. Good morning, Tabi. Kumusta na kaya si Kumusta na kaya si Madam na Merly Caceres? Manay Merly Caceres, ha? Dahil ko na nababasa na mag-text kan mga kadakol-dakol na mga birthday greetings. Nakakamiss man si Manay Merly Caceres. Dahil ko na so kadakol siyang may mga birthday, napag-text sa Kuya Oral daw. Dahil ko na siguro baka naglipat na si si Manay Merly Kiradyo. baka garing nga sarawain nga kasi sa bungya ka doon na siyang kadakol inan taon may pinakadakol na aram na may birthday, si Manay si MMC, Henry M. digdi sa Locsin Subdivision ang tinampo, ginibo ng parkingan. Iyo baga ang pigasabit na, sabi ni 3089. Iyo baga, iyan mga tugang. Kaya, anyway, araw kita kayan, mga tugang. Nasa Pilipinas kita. Ang mga bareta, mga tugang susunod. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:05 po ang oras sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga darakulang bareta, ngunyan pong aldaw nin Sabado. kung pades nin mag-agom ipapakasal dyan na hapon kan PBN DCGB sa koordinasyon kan Paris Pastoral Council asin kan simbahan kan parokya ni San Rafael. Walk for a cause gigibohon dyan na hapon. Panibagong oil price hike piglaoman sa masunod na semana. Aki ni Justice Secretary Boying Rimolya kinasuhan na dahilan sa illegal na droga. Panibagong variant kan Omicron posibleng makalaog sa Pilipinas. Detalyes mga tugang kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Handa na po ang St. Rafael Parish Pastoral Council asin DCGB
para sa mangyayaring libreng kasal para sa 48 pades na nag-iribahan nanin sobra sa 5 taon. Ang kasal gigibon alas 2 ng hapon sa parokya ni San Rafael o sa simbahan kan San Rafael. Ang libreng kasalan ng bayan ika na talaga parte kan ika-64 taon na anibersaryo kan DCGB. Konsay ng seremonya papaginutan ni Reverend Father Leandro Morillo asin Reverend Father Alan Apuli asin susundan kang reception sa Casablanca Convention Hall. Kamautan kanasabing aktibidad na mabendisyonan ang mga nagiribahan in Haloy. Ang 45 padis na ikakasal hali sa manilain na lugar sa syudad asin munisipyo kan Albay. Kunhain ipinagdumdum sa magkakanigong ipinagdumdum naman ang mga sendang mga papel may kinaraman sa ginibong pre-Kena formation asin makapagsumiter naman kan sendang dokumentos ang mga ikakasalman ang tinawanan ng pribilehiyo na magpili din sarong padis na ninong asin ninang na matender sa kasal. Apera sa libreng kasal makakaresibi man sila ng regalo hali sa management kan DCGB, partikular na po sa presidente kan PBN Broadcasting Network na si Mrs. Bayona Locsin. Paglansar o piglansar na gyera kontra droga sa panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte, posibleng mahulog sa Ningas Kugon. Detalye po kang report kay Jimmy Nasalita. Sayang na mga napuna na programa kontra droga sa panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte kung sa'y nagpuon sa Operation Tukhang asin ultimo parte kan ni pinaglansar na gyera sa droga. Iyo ang pagdeklarar na drug cleared ang mga barangay. Igwang mga proseso ini alagad sa pag-ugid kan DCGB News. Igwa naman kutanan mga munisipyo nakakomply. Alagad ay solidong natapos ang pagdeklarar nin mga drug cleared barangay. Gustong sabihin kutana ang sarong barangay pag diniklara ng drug free. Gustong sabihin kay ni dahil na ning dikta nin droga, dahil na nin proliferasyon asin dahil na nin user. Ang problema pagtapos sa turno kan dating presidente, paralikan sa dati ang nagawi kaniba kung sa mga nagsisuko kay ito na inbelto sa droga, nagpromisa sa PNP na dahil na sinda mabuntog sa bisyo, alagad sa ngunyan, bago na ang presidente, base sa mga polis, baralikan man giraray ang mga parabisyo, ang iba, nagtutulak pa, mantang ang mga barangay na pinagdeklarar ng drug-free, dahil na masiguro ka na kapulisan kung klarado ng malinig sa droga, sa pagsabing bako gabos na oras, tutok ang trabaho kan pulis tungkol sa droga asin pagbantay sa mga barangay na dati nang naideklarar na drug-free kung saan sa presenting turno ni Presidente Bongbong Marcos dainin na mga reminders na sa pulis na nababanggit kung ano na ang mga dapat giribuhon asin mga programa kontra sa mga ipinagbabawal na bulong sa kapalibutan. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Nakatalaan nagibuhon dyan na hapon ang Walk for a Cause na papartisiparan kan mga taga-suporta ninda Mayor Geraldine Rosal asin Gobernador Noel Rosal kan Albay. Ang susog sa informasyon ang mga residentes na hali sa ibang barangay kang syudad. Yun mapartisipar sa sinabi ng Walk for a Cause mantang ipapahiling ang sa indang makusog ng suporta sa lalo na kay Alcalde Geraldine Rosal kang Legazpi asin Gobernador Rosal Salbay na yun nakakampang nin kaso may kinaraman sa disqualification case sa COMELEC dara ka nakaging eleksyon kan Mayo. Ang tulong grupo na maglalakaw hali sa may Pawa Park o General Pawa Park sa may Bartecan Barangay Manyadero. Mantangan sarong grupo maghali man sa Washington Drive. Mantang ay katulong grupo yon maghali sa may St. Agnes Academy. Siring man magtitiripon sa Peñaranda Park para sa sarong programa. Mga potensyal na mataunanin SGLG Award sa Bicol, piga-assist na kan DILG report. Mga tugang, hali po kay Ans Galero.
nagpapadagos na ngunyan an assessment as in validation kan mga local government units o LGU sa Bicol na may potensyal na ma-awardan naman kan Seal of Good Local Governance o SGLG. Ini matapos na sa pangenot ni Department of the Interior and Local Government o DILG Bicol, Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr., kaiba sin DARD Joaden Lucero as in SGLG, Regional Focal Person Johanna Nuida, nag-atender nin pagtiripon ini sa Metro Manila manungod sa National Validation as in presentasyon kan mga potensyal na passer ka nasambit sa ng award. Sigun sa iya digdi sa Kabicolan, may nagkapirang mga LGU sin probinsya na pinaglalauman na maging passers ka nasambitan ng bagay urog pang nagpapahiling ini ni na magkumakusog asin magayon na mga programa may kinaraman sa paggogobyerno asin pagserbisyo sa komunidad. Sa ruman sa mga paglalauman na maging passer naman kan SGLG, yuan syudad kan Legazpi, halaga day pamanin informasyon na pigtatao o kaya hint na pigtatao an DILG Bicol kung kasabay digdi ang nagkapirang mga LGU sa Kabicolan. Alagad mo niya naggalao man DILG Bicol na may makasabay digdi gikan man sa satuyang rehiyon. Urog pang nagtutubod man ang ahensya na may mga LGU man talaga na naggigipo na magkakanigong espersos para makapagtaonin na magkakanigong serbisyo man sa mga komunidad lalo na sa mga harayong barangay. Dagdag na Bareta, Ans Galero, Nangapudan po si Bicol University President Arnulfo Mascareñas sa publiko na may planong maglaog sa universidad sakay ang sa indang malinlain na behikulo na respeto ang polisiya manungod sa car pass. Ipinaliwanag ni Mascareñas na ang siring na polisiya ipinapasunod tanganing masiguro ang seguridad asin kaligtasan kan mga estudyantes asin profesor na nasa laog kan bisinidad kang universidad. Tanganing malikayan ang mautruan pangyari kan mga panghabas. Sigon kay Mascareñas, ang mga empleyado kan BIO na magamit in 4 wheels vehicle pwedeng makakuanin karpas sa kantidad na 350 pesos asin 150 man sa magagamit in motor asin tricycle, mientras na 500 pesos man sa mga bako empleyado kan BIO na nakasakay sa auto asin 250 man sa nakamotor. Ang karpas valido nin sarong taon asin ang makukuang pundo gagamiton sa pagpapairahay sa tinampo sa laog kang universidad. Ang nasabing polisiya man ang inaprubaran kan Bicol University Board of Regents kan taon 2021. Ang ibang mga empleyado o kaya ang mga regular na empleyado kan Bicol University, pag may sarong auto, magiging libre mantang konsobrana sa duwa. Ang gagamiton, kinakaipuhan ang magkuhanin karpas sa masin dapat na magbayad. Bicol International Airport Police handa na sa pagresponde sa anuman ang katibaadan sa laog kan aeropuerto. Joshua Bino sa report. Yes, handa ang Bicol International Airport Police, katuwang ang iba pang ahensya de pulisya na makapagresponde sa mga katibaadan sa laog kan aeropuerto. Iyan ang tinawag doon ni Bicol International Airport Police Station Chief, Police Major Romel Santos. Matapos nakasuod makapagkondusir naman ng simulation exercise pag-abot sa tamang pagresponde kung halimbawa magkaigwa o makakuha ng bomba sa laog ng aeropuerto. Sa aktibidad na nasubaybayan mismo kung DCGB News ang nangyari. Kunyari, nasa pagpatrolya ang mga otoridad, positibong nareparo ang sarong pampasabog, asin digbi na itigtailing ang mga dapat gibuhon, mairayo ini sa tao, asin ligtas na mapaputok sa nadaini na danyara na buhay, asin propriedad. Sigun ki Santos, paagi ini na mapreparar ang mga personalis kan aeropuerto kung halimbawa alagaday man agad na magkaigwa ng siring na insidente sa laog kan Bicol International Airport. Tagtong na likod na bulan, matatandaan na nakapagkondisyon naman ng simulation exercise sa aeropuerto, may kinaaraman sa tamang pagresponde kung igwanin personang nambabadila. Mantang kasood na, may kinaaraman sa naku ang pampasabog asing sigun ki Santos sa mga masunod na bulan. Naman ng simulation exercise din iba pang mga senaryo na posibleng mangyari. Katakot kini, malalao man kan publiko ang seguridad sa laog kan Bicol International Airport nayaon sa barangay Alubo, Daraga, Albay. Dagdag na Bareta, Kasong pagsuhay sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2022 ang posibleng hampangon. Ninsarong 25 anyos na lalaki matapos siyang madakop kan mga otoridad sa buy-bust operation sa barangay Ilawod, Kamalig, Albay, kanakaging aldaw. Ang suspitsado na midbidan na sarong nagangara na Benji
Kanbongkaras o kaya Beni, Kanbongkaras Village, Barangay Tagaytay, kanasabing banawaan ang kamalig PNP sa pagkipagtabangan kan Philippine Drug Enforcement Agency asin intelligence operatives kan pulisya. Nagkaigwan ng buy-bust operation na nagresulta sa pagkakadakop sa suspitsado kung sa'y nako asay ang tulong siya sinin shabu asin buy-bust money. Siya nasa kustudyang unyang kan pulisya para sa magkakanigong disposisyon. PNP Highway Patrol Group nagpatanid na dadakopon ang mga nagpapark nin mga bihikulo sa gilid nin tinampo. Lowens Barcena sa report. Tigpapataanan ang kana Regional Highway Patrol Unit Bicol ang publiko. Nasa indang dadakopon ang mga nagbabayular sa pagparking kan nasa indang mga bihikulo sa gilid kan tinampo. Ini ang ipinagunambitan sa DC News ni Highway Patrol Unit Bicol Deputy Regional Chief Police Lieutenant Colonel Ruel Salvino na sinda naglilibot sa Bicol Particular Digdi sa Albay para i-implementar ang siring na bagay. Sigun kay Salvino, padako sinda sa pagkondusirin man laylay na pagpapatrolya asin biglaan na pag-apprehend kana mga violators may kinaraman digdi. Ang tinampo, lalo na ang National Highway sigun kay Salvino, dapat na iinimin ano pa man na obstruction sa gilid kan tinampo. Kayo ini ang pinangyayarihan kadaklan kan man lain-lain na klase nin mga aksidente. Kaya sinda nangangapudan na sa pagpartisipar may kinaraman sa siring na bagay dahilan tamay good sindang ma-implementar kay ni asin istrikto kay ning ma-implementar asin ang sindang patanid day magparagiribo kan pagparking sa gilid kan tinampo tangani ng daima kompromiso. Dagdag na bareta, ako po, Selvin. Oras mga tugang sa Pilipinas asin sa DCGB alas 6:18 po ninaga. Ano ba pang mga bareta masunod? Makalipas lang kanagkapirang mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, Pinas lakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Taong 2006, ipinasar kan Pilipinas ang sarong landmark na lay na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran kan Republic Act 10630, kamawotan ka ini na papanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa lay, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibo nin krimen dahil sa kakulangan nin edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbuelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon. Kunan aki nakakomiter nin seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar nin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Pitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor.
Imagine your usual drive turning into the perfect trip with just one turn at a McDonald's drive-thru. Imagine biting into crispy and tender chicken McNuggets right now. Imagine taking a sip of a creamy McCafe coffee float while singing along to your playlist. Imagine your daily drive as perfect as that. No need to imagine. Just take a trip to McDonald's drive-thru. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy. Embrace. Engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D. Devoted to serve you. W. Willing and ready to help you achieve your success. C. Committed to make you realize your dreams. L. Living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now! No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong lutuin, magical. Ang gusto kong makamatch, itong sweet. Pero hot! Di mag-Mac Spaghetti at McCafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili nin sa rong main, dagdagan ang match nin sa rong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Isang wais tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ng Today's Spaghetti Sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price ng 110 pesos and 25 centavos lang. Mag Today's Spaghetti Sauce na. Ang wais spaghetti. GB News Express. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kita ngunyan sa mga drakulang bareta, alas 6:25 na po ninaga. Nakaarungan na naman ang pag-umento o na mag-umento ang presyo nin mga produktong petrolyo sa masunod na semana. Pinagkakarkulong na sa sobra sa 2 pesos
ang posibleng dugang sa presyo kang kada litro nin diesel asin kerosene mantang 6 peso o 60 sentimos sagkod 90 sentimos man ang dagdag sa presyo kan kada litro nin gasolina. Pinot nang sinabi ni Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad na ini dahil sa desisyon kan OPEC o Organization of Petroleum and Exporting Countries na bawasan nin 2 milyon na bariles kada aldaw sa indang produksyon dahil sa pagbaba kan presyo kaini kasunod kang pag-itaas kan interest rate sa Estados Unidos mantang posiblema na magbago ang kantidad kan aumento sa presyo nin petrolyo sa nasyon depende sa magiging presyo kaini sa world market. Papakusugon kan Department of Health ang preventive health care asin atab na pag-aram sa mga helang para maabot ang target kaini sa Universal Healthcare Program. Sigon kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere na sa tabang kanasabing inisyatibo tanganing mamatian kan Filipino ang benepisyo kan primary health care. Mientras sa target man kan DOH na may paitaas ang access kan publiko sa healthcare services para sa gabos na klase nin Pilipino. Katuwang kan DOH ang programa sa DOLE, CHR, asin DFA para sa pagpapakusog kan healthcare sa workforce asin pagsiguro nin sufisyenteng healthcare workers sa nasyon. Bako harayo ang posibilidad na makalaog sa Pilipinas ang XBB Omicron subvariant. Inampatanid kan infectious disease expert na si Dr. Ronjen Solante lalo na ta bukas ang borders kan nasyon asin oral daw na igwang flight pasiring sa Singapore. Base sa report, naka-experience in surge kan COVID-19 cases ang nasabing nasyon dahilan kan XBB subvariant. Sigon kay Solante, ang nasabing subvariant pigtutubudan na highly immune, evasive, kung saan pwede man giraray na ma-infect ang individual na may antibodies kontra sa COVID-19. Apisar kay ini, sinabi kan eksperto na base sa datos, dai pa napapano ang healthcare facility sa Singapore. Magigaramdoman na sinabi kang DOH na wala pang narirehistrong XBB subvariant ang Pilipinas. Nagtutubod ang Okta Research Group na posibleng haranin ang nasyon sa endemic stage o pagtatapos kan COVID-19 pandemic. Sigon kay Okta Research Fellow Dr. Michael T. na posibleng dahilan ini sa narehistrong hababang kaso nin hospitalization rate kan COVID-19. Sinabi niyang mamatian kang nasyon ang marhay na sitwasyon kung magsunod ang publiko sa mga programa kan gobyerno. Arog kan pagpapabakuna, mantang dagdag pa niya na kaibahan man ang bagiging available kan mga nahiling na epektibong antiviral arog kan molnupiravir. Mientras na sinabi ni T na magbabago ang paghiling sa COVID-19 in kaso maging endemic na ini. Nanindugan ang DOH na dahil patapos ang public health emergency. Sigon sa inda, padagos pa sindang nakakamonitor sa sitwasyon sa nasyon asin sa bilog kan kinaban na may kinaraman sa COVID-19. Nagahalat man ang DOH nin go signal gikan sa Global Healthcare arog kan World Health Organization. May kinaraman sa kung dapat nang magdeklarar na tapos na ang public health emergency sa nasyon. Sangon niyan, nagpapagiramdam ang DOH sa publiko na buhay kay bahan ang virus sa tabang kan Philippine Genome Center. Padagos pagraray ang DOH sa XBB COVID-19 variant ang bigasabing nagtatama maski sa mga bakunado na. Sa giraray, hinagadan kan DOH ang publiko na magpa-booster shot sampang kan pagbuburotwa kan bagong variant. Naggibo po nin lakdang ang National Disaster Reduction and Management Council para mas maging resilient ang nasyon sa tahaw kan kalamidad. Matapos na ini pangaranan ang Pilipinas bilang most disaster-prone country sa pinakabagong World Risk Index. Sinabi ni Assistant Secretary Bernardo Alejandro IV na bako ini magiging madali dahil dapat na may tabang ang lambang saro sa preparasyon kang nasyon sa mga kalamidad. Kaibahan na dignan pagpaaram ang mga infrastruktura na dapat i-construir sa disaster resilience. Tinawanin doon ni Alejandro ang importansya kan local leadership sa pagkapatob kan marahay na plano may kinaraman sa disaster preparedness.
Ibinasura po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pangapudan na resignation kay Justice Secretary Crispin Remulla dahil sa kaso kan Aki Kenny. Sinabi ni Presidente Marcos Jr. na daing basihan ang nasabing pangapudan dahil sa piga palusad sa pwesto iyo an kundai nagtatrabaho o igwang sala na ginibo sa iyang trabaho. Sigon sa Presidente, dai na aram ni Remulla ang dapat kaining pabiluhon ang masunod na tamang proseso asin daing sisayman sa ehekutibo na makikiaram sa nasabing isyo. Ipinahayag man ni Remulla sigon sa Presidente ang rason kaini asin pagdistansya sa kaso sa iyang Aki. Alas 6:31 oras mga tugang sa Pilipinas asin po sa DCGB. Magbabalik po ang bareta makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:34 na. Padagos kita ngunyan sa mga Dracula nyatong bareta sa luwas naman kan Pilipinas. Day po mga tugang masabutan kan mga otoridad kang Raleigh, North Carolina ang motibo kan 15 anyos na teenager na nasa likod kan mass shooting sa nasabing insidente. 5 katao ang nagadan, makaibahan na ang sarong off-duty na pulis asi kinalogad din 2 katao. Sigon kay Raleigh Police Chief Estela Patterson, Paragos pa mang giraray ang ginigibo nilang investigasyon kung ano ang nagbusol sa suspect na gibuhon ang krimen. Nangyari ang pambabadil sa River Greenway na sarong pamusong lugar sam na mahilig mag-trail hiking. Namidbidan ang biktima na si Nicole Connors, 53, Susan Carnach, 49 anyos, Mary Marshall, 34, James Thompson, 16, asin ang 29 anyos na pulis na si Gabriel Torres. Nakaluwas na ang sarong biktimang nalugadan, mantang 59 anyos na babae mantinido pang nasa hospital. Base sa investigasyon kan mga otoridad, pinagbabadil kang suspitsadong 16 anyos ang mga tao sa tinampo bago nagbalyo nin lugar sa may distansyang 2 miles asin pinauranan maninimbala ang nagkapirang harong pangyari.
15 anyos. Nasa 14 ng mga aki po ang nagadaan matapos ang paglubog ng sarong bangka sa Cambodia. Hali sa sarong eskwelahan. Ang mga biktima na pauli na kan maglubog ang pinaglunada na bangka sa Mekong River kang Phnom Penh. Saro sa nahiling na kausakan paglubog iyo ang sobrang pasahero o ang pagiging overloaded kan bangka. Sigon kay Phnom Penh Provincial Police Chief Chod iyong associate na posible na apera sa pagiging overloaded ang lunadan naging pabaya ang tagsirikan bangka dahil sa daing life jacket ang mga biktima. Padagos man napigahanap kan mga otoridad ang sarong biktima na nawara matapos ang insidente. News Manager Mar de la Cruz, mga tugang ang medra kan detalye kang mga bareta asin padagos niya tong informasyon para padagos ng mawara ang COVID-19. Ang sadiri kontra COVID, aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB, Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Pading Mar, good morning. Kamin. Good morning, VP. Yaon sana sa palibot ang COVID-19 sigon sa World Health Organization Philippines kung kaya ay dapat magkampante ang publiko. Sigon sa ahensya, magtabang sa proteksyon ka mga amigo-amiga, asin kan kapamilya, na may halangkaw na peligro sa seryosong COVID-19 sa bagay kang pagingkanyar sa mga ini na magpatudok kan gabos na vaccine o booster doses. Idinagdag pa ka na ahensya na ang mga health workers, mga senior citizens, persons with pre-existing conditions, asin mga kababaihan na bados dapat makaresibik ang gabos na COVID-19 vaccine doses sa mas lalong madaling panahon. Sinabi ang WHO Philippines na magtarabangan ang gabos para mantinidong ligtas sa pagi kan pag-practice ka mga COVID-19 protective measures maski pagkatapos na kan vaccination. Karong pagirumdum kan WHO Philippines, DOH asin kan Radyo DCGB para sa ligtas sa pamilya asin komunidad sa COVID-19, ligtas at mayaraw. Aramon ta mga tugang ang kabugtakan kan bagyong si o barong-barong na si Neneng. Kung kumusta po ini sa report ni Melvin Almoela. Yan na pet sa October 15, 2022, saldo ning Sabado ning pagkaga. Ininang sa tuyang lidas update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. So bagong alas 4 kang madaling araw, ang sentro kang lokasyon ng tropical depression na si Neneng ay pigakalkulang nasa distansyang 575 km, sirangang kang Kalayan, Cagayan, o nasa coordinates na 18.7 degrees north, 126.9 degrees east. Taglayang kusog na duros na abot sa 55 km per hour. Halani sa sentro asin pagbugso ng duros na abot sa 70 km per hour. Nagihiro pa siring sa Sulnopan, Sulnopan sa regas na 15 km per hour. Mantang nakabandera man ang tropical cyclone wind signal number 1 sa pinakadulong bahagi ng Hilagang Luzon o extreme northern Luzon sa mga Batanes, Cagayan, Babuyan Group of Island, northern and eastern portion of Apayao, asin sa northern portion of Ilocos Norte. Mantang digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-oran asin pagkikilat, pagdaguldol, dulot kang trap o extension netong tropical depression na si Neneng. Moderado, sundo, magusog na doros na hali sa sulnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan, magiging moderado, sundo sa maalon. Kinatayang agwat ning temperatura pigila umampoon 25 sundo 32 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5.35 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5.26 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almoela reporting live bahali digdi sa Pag-asa, DOST Legazpi. Business News. Business News. Mga tugang, suportado po kan Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI ang propestong pagtanggal sa value-added tax sa mga panginot na barakalon. Sinabi po ni PCCI President George Barcelon na makikinabang pareho ang mga konsumidor asin mga negosyo kapag tinanggal ang VAT sa tinapay, asukar, cooking oil asin sigon kay Barcelon,
Mababawasan man ang kalipisilan kan mga Pilipino sa halangkaw na presyo nin barakalon kapag natanggal ang VAT. Makakatabang man ang nasabing lakdang sa mga lugar na negosyo, mga lokal na negosyo sa nasyon para makapagpabakalin mas dakul na mga produkto. Sa pangaran po, mga tugang ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz. Siring man, kay bahanta po dyan sa luwas an Mega Force Patrol. Sa pangaran po ni News Director Edwin Peralta, nagsurat kan Bareta sa lado lokal, asin Angel Mustasa, kasabay po si Francia Mayboras. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ngayong linggo, sa ginhawa sa piling mo. Doña Claudia, malubha na ang sakit ni Don Eduardo. Kailangan niya ng dekalidad na gamot. Ngayon din. Naku po. Ika, bilis! Pumarito ka! Ay, Doña Claudia, ano po yun? Ihanda ang mga kabayo at bibili tayo ng gamot sa bayan para guminhawa ang pakiramdam ni Don Eduardo. Pero Doña, pwede na po tayo mag-order sa Generica Drugstore app. Umuulan po kasi. Sigurado ka ba dyan? Para kay Don Eduardo ito! Ano kaya ang susunod na mangyayari? Ginawang araw! Si Dimples Romana po ito. Tama na ang drama! Sa Generica Drugstore, pwede ka nang mag-order ng dekalidad at abot kayang gamot. May delivery pa gamit ang Generica Drugstore app. Ginawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa Generica Drugstore para sa abot kaya at di kalidad na gamot. Sa Generica Drugstore, may ginhawang Generica para sa lahat. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot! Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asin Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo, Milo every day. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle, tulong para listo sa class? Mag-Milo. With proper diet and exercise. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasikla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M.
Sige, oy 15 minutos mga tugang bago po magabot ang alas 7 din aga. Digdi po sa DCGB. Good morning kay Madam Milu. Tama ba ang pag-pronounce ko? Casablanca. Yan, Madam. Maray na aga po. Pero may panalagdagog sa tuya pagkagay niya. Si Madam Milu. Kauron may kasuapon. Diyan po sa Casablanca. Para po sa reception kan mga ikakasal. Diyan tabi sa parokya ni San Rafael. Diyan pong alas 2 nin hapon. Igwa kami ki 45 na pairs. Igibuhon tabi ang mass wedding taod-taod. Ini po sa initiative kang programang Usapang Pamilya. Mga tugang sa DCGB. Buda, siyempre kang bilog pong DCGB. Sa panginot po ni Ma'am Brenda Locsin, asin po ang samuyang Executive Vice President si Sir CBP Glenn Barcelon, buda po ang Chairman of the Board kang PBN si Sir Jose Locsin Jr. Yan. Okay? Yan tabi alas 2 po yan in hapon. So detalye ugaring kay na iba, yaong kay Jenny. Sabi kay Jenny, mag-upload mo niya na aldaw para i-detalye sa mga nagdadangog buda, sa mga dapat nang ma-acknowledge, mga tugang na nagtarabang para po sa tuya tabi na para po sa satuya na mass wedding ngunyan pong aldaw. Ika na talaga. Yan. Ang titulo po kang mass wedding, ika na talaga. Yan. Siyempre, ang ideya po niyan, mga tugang, nagsaro ka mo sa laog ki sarong 5 taon. Ngunyan, dinara mo na sa simbahan si misis mo, talagang ika na talaga. Yan. Okay? Ika na talaga. Kasalang bayan, kasalan ng bayan, mga tugang. Sa tabang po ini kang parokya ni San Rafael, tabi si Father Maui Morillo. Ang makasal pala si Father Maui, buda si Father Apuli, taon-taon, Buda sa kooperasyon, pagipagtabangan mga tugang kan Paris Pastoral Council, tabi kan parokya ni San Rafael. Salamaton tabi sa mga miyembros kan PPC, dyan tabi mga tugang sa simbahan ni San Rafael. Saro po ini sa mga ini po may connection, mga tugang sa ika-64th founding anniversary kang DCGB. 64th founding anniversary. Sa kwan po sa next week after kaini, iga po kami kigigibuhon man na Earth Forum para po dyan mga tugang sa ika-64th founding anniversary man kang DCGB. Mantang si Sir George sa Samoy tabing founder, ang edad mo niya ni Sir mga nasa 96 years old, o 97 kung ako nasala. Ang Samoy tabing founding father. Nasa Manila, nag-stay tabi si Sir George Bayona. Yan. Ang Samoy tabing Godfather. Yan. Makusog pa si Sir George tabi mga tugang. Yan po siya sa Metro Manila na sa residensya po kan sa indang mga aki na ka-starman. Okay? Okay po. O di yan tabi ini pong Earth Forum, ang meaning po kang Earth is environment. Ano nga ni agriculture. Pati ba yun, Sir Richard? Agriculture. Resiliency. Yan. Tapos T, tourism. So, H, health. Yan. Iyo po yan, Earth Forum. Gigibon po yan sa 19 to 21. Matao po nin ang keynote speaker to dyan. Iyo po si Bishop Joel Bailon. Tanakaangkla yan mga tugang sa Laudato Si. Buda tabi si Governor Noel Rosal. And si Senadora Loren Legarda. Siya bagaan author mga tugang kan
climate change, kadaklan sa environmental laws, climate change, mga tugang si Senador Loren Legarda, pag-irestoryahan tatabi ini, mga tugang na sistema kan klima sa tuyang palibot kung paano kita makatabang, sa duman sa Europe ka nagduman kami, na-inspire kami duman kan halos ang kadaklan sa mga itong duwang nasyon na duman mi. Grabe ang compliance ninda. May kinaraman mga tugang sa climate change adaptation. O tungani na sukan, o tungani na so o tungani na so sinakayan sukan duman so sa cruise canal sa Netherlands, sa Amsterdam. Halabaon na salog ang mga bangka na pigagamit, tourist boat na pigagamit duman. By 2030, phase out na po ang mga bangka na nagagamit ng diesel buda gasolina. I-phase out ninda. Puro na po sinda electric, chargeable electric machine ang gagamiton sa mga bangka. Ta habo ninda na mag-ula so crudo buda gasolina duman sa kuan duman sa salog para ma-maintain daw na malinig. Arog ay parte ito kan sa indang compliance sabi duman kan mga nakaoron may. Okay, so yan po. Sa Sabado na Sabado buda next week tabi yan 19 to 22. Mga tugang parte po yan kan sa moyang advokasya para po makatabang sa environment, sa climate change, asin po kung paano kita magkaigwanin ideya para po mga tugang sa siring na bagay. Okay? Now, good morning, Tabi. Sabi kan texter ta. Saro po sa nagperma kang license kang DCGB, tiyo ko RCO pa ang pangalan ng NTC. Iyo, tanay, 64 na kami. Years old. Kaya ito, RCO, Radio Communication Operator. Bako yun, RCO kang panahon. Ang mga technician ka ito, graduate ki Radio Communication Operator. Bako yun, RCO. Yan. Ngunyan, kung na, mga iba ng aposado yun, mga broadcast technician, di ba? Mga ECE, Electronic Communication Engineers. Yan. Okay, thank you po sa nag-text. Yan po, mga tugang ang mga nakalinyaming aktibidad. Ngunyan, hello, good morning. Hi, good morning, Rigo. Muya ko lang po, imbitaran sa gabos na mga badminton enthusiast, sige sa Albay. Na? Igwa po, itaki open invitational tournament sa Ngunyan. Mapo na nga niya na ako sa Astrodome. Maghapon po ini Manong Henry. Opo. So gusto po dyan magsiling kang mga mararay magkarawat kang badminton digdi asin sa Bilog na Bicol at sa iba pang lugar. Iyaraon po sinda digdi sa Astrodome maghapon. Salamat, Tabi. Ayan. Ano pwede pa tabi mag-entra so interesado Manong Rick? Ano? Pwede pa mag-entra so interesado? Pwede pa mag-dyan? May pre-registration ini Manong Manong Henry. Naka na sinda. Oo, kaya tigalat may na lang sa mga players. Okay. Okay. So buot lang maghiring kang ang kawat na ini. Yun lang po ang tigimitaran po. Opo. Ay, very good. Whole day na whole day sa Astrodome. Whole day dabi sa Albay Astrodome. Very good. Dakulong kita digdi na kuan. Dakulong ba kita digdi na mga matitibay magkawat ki table tennis adi. Estudyante. Badminton, mga badminton. Kadakol kitang kita magkawat ng mga estudyante, di ba? Tama-tama din klase, Magayon yan. Pig dadara sa tuya, kaya sa tuyang Gobernador Noel Irosal, asin kang provincial government kang Albay Tabi. Opo, very good. Salamat, Migo. Salamat. Mabuhay ka. Sa mga badminton enthusiast po, imbitado ka mo, ngunyan na daw, dyan po sa Albay Astrodome. Okay, then hapon, igo po ki prayer rally dyan sa Peñaranda Park. Ang aram, base naman sa sinurat ni Direk Edwin Navarrete, 2:00 nin hapon ang puon, magkakaigwa po ki Taglakaw,
Walk for a cause. Pero ang convergence ninda, dyan po mga tugang sa Peñaranda Park. Ano? Ang sabi, tulong grupo ini na maglalakaw, ang assembly kan sarong grupo, dyan po sa General Pawa na monumento sa Banyadero, Malakaw, ma-assembly sinda dyan. Ani kadua, duman po sa Washington Drive. Ano? Sa Washington. Direct sa Washington Drive ito, gigibo. Basta dyan po sa Washington Drive, mga tugang, ani katulong grupo, dyan da sa may Villamor. Kung harayon sa Villamor kumpara sa hali sa Pawa, ano? General, sa monumento ni General Pawa. May malakaw sinda, Ninsarabay, buda magtataragbuan sinda, dyan po mga tugang sa Peñaranda Park. Sa ano ini? Ini po mga tugang partikang inisyatibo kan mga supporters ni Alcalde Geraldine Rosal. Inisyatibo kan mga supporters ni Alcalde G. Rosal. Ano? May kinaraman dyan sa support, may kinaraman sa kinakahampang na disqualification case baga ni Mayora G. Kaya sa mga supporters niya, nagkakaigwatabi ano yan, prayer peace rally o prayer rally dyan tabing hapon, mga alas 3 yan, dyan po mga tugang sa Peñaranda Park, sa Peñaranda Park. Kanginot baga po, so supporters ni Governor Rosal, nagkagamang ipagtiripon dyan. Ngunyan, igaman po ki pagtiripon sa Peñaranda Park. Kaurong ko si kasuapon, si Councilor Maing Santillan, su presidente kan Liga ng mga barangay sa Legazpi, ganyan ko, pero expected na tao na pwede, posible na mag-atender. Sabi niya, baka lang nga mga 10,000, mga 10,000 tabi mga tugang na supporters ang pwedeng magyan sa Peñaranda Park. Yan. Pero actually, ang purpose niya po para suportaran, magpahiling moral support kay Alcalde Geraldine Rosal tabi. Okay? O yan, tabi yan. Yan ang mga aktibidad, sarabayan kami, kan aktibidad mi sa DCGB, tabi, buda dyan sa Peñaranda Park. Okay? So, baka tantod mga alas 4, alas 3, mailing nindo, matawo dyan sa Peñaranda Park, mga supporters tabi yan, ni Alcalde Geraldine Rosal na nag-organize kan grupo ninda, para po ipamati sa alkalde ang saendang suporta. Okay? Good morning, Henry. Kung may badminton po ngunyan sa Astrodome, igwaman po kay First Mayor G. Rosal, Bicol Wide Open Table Tennis Tournament sa 3rd floor po kang Gaisano Mall. Sumuya po maghiling, pwede po kamo magduman from mall opening to closing. 2-day event po ini, ngunyan hanggang sa aga. Salamat po. Sa Astrodome palan, so kay Governor, badminton, Open Invitational Tournament. Yan. Si Mayora G. palan, igwaman dyan mga tugang sa igwaman palan dyan sa Gaisano Mall. 3rd floor, para man sa mga mahilig po sa table tennis. Yan. Di ako nakakaukod ka ini. Table tennis na ini. Duwang aldaw po da ini, imbitado ka mo na magbisita, mga tugang during mall hours. Opo, yan. Ang turo tatao kidiit, ang kwan, turo tatao kidiit. So, yan na badminton. Pero ining table tennis talaga. Dahil ko nagad na ukudan ini. Happy wedding po kay Mary Ann Maraya Nilan, Dasa, kan Santa Florentina. Okay? O bueno, alas 7 na. Tabi, mga tugang, mabalik kita 7:30 sa programang Radyo Klinika. Pag-iristoryahan tatabi ang importansya kan breastfeeding.
sa mga aki, nata kay puwantang mag-breastfeeding. Ay, kay puwanta. Kamo na mga misis, buda kamong mga daraga na maagum tabi sa maabot na aldaw, nata kay puwanta tabing dapat na may breastfeeding kita. Nata piga-advocate ini kan Department of Health. Mga tugang na mga breastfeeding na ini. Di ba? Kumpara po dyan sa formula milk. Yung man, naling muna kayang gatas kit hayop. Yun ang pigagamit ang magpadakula kitawo. Di ba? Hello. Hello, good morning. Morning. Iyon ang mag-anausunod na. Kaya ito nga, mga gold. Iya, nari ba mga na? Maray malagod sa ito ngayang soya milk, ta medyo hali lamang sa tinanom. Pero kung gari hali sa baka, hali sa kung sa inang unong hayop, yun ang pigagamit ng pagpadakula kita. Huwag gari. Makalain na din. Oh, pero yung bagang gurustoon tabaga, pero mas mareda at tabi na breast milk, iyan ang pinakamasustansyang gatas para sa karahayan kan sa salon kan mga aki. Iyon talaga, tapos nagiging close ang ate sa ina. Yan. Bako sa yaya. Ang iba man iyan. Sa kung iyan na formula milk, nagiging close sa yaya. Otherwise, na so ina, yaya. Nya. Dahil ka pa mag-table tennis? Iyo ba? Dahil ka mag-table tennis talaga? Pwede ko lang table tennis. May tennis ka? Ikaw kung tennis, dahil table. Kung ibabaw mo sa table mo. Noel? Si Bianta ka ining kaping mainit na sarabayon ka. Magaray ka dyan, ha? Ako ba hindi ka sa Facebook, ade? Ha? Nagbuto ka sa Facebook? Iyo. Pero kung was duman, na pag-transport ka kang baluta, di ba dadamadaya? Nagtubog ka kayo? Inda. Oh, inda. Ay, nakaal. Hindi, gato lamang sa alunan ko. Ang ko yan, siling. Hindi ko aram. Bye-bye. Sarap yun. Oh, inda. Papasaway na naman. Salamat kasi ng pagantabay. Goodbye. GB us all. God bless us all. In Albay Power and Energy